Assalamu alaikum báiyain, bosór 1937 or mazé uggúa Boli Bazaror mazé fua. Zar nam raikkíl dé bafmaye bicí adoror sáñte Fozuli Hasón. Asté asté ze sulor mazé fuawá dhoóñr ór, é sulor mazé bafmaye bicí adoror sáñte fuawár loiyóre bála bortawa ókkol goittó. Akíre éngoitte éngoitte ar din maye fua íbaré kíyal goríyoré gal thani thaniyoré hoódde, añár fua íba noóile muncí noóile kerani bonibóu. Akír maar dua yían eilla sokto gorí lagi giyói dé, é dua yíanottú fua íba zeilla hoiyé maye fua íbaré, éilla motafik kintu fua ódode kerani muncí boni giyói. Saádde yíanttú hoó bosór ónor fore ze sulor mazé fua bóddo ói giyói, tói tarfor dahá zadde ki fua ódode kerani muncí boni giyói. Tóile zekkán foóila Fozuli Hasón nam accíl, nam yían ar nái. Ya dec duniyai ki dahái cúru dóijje, Isák kerani, Isák muncí dahái cúru dóijje. Ibár maawár nam accíl dé kintu Cómcun Nahár. Hásonor fémilir mazé bec bák óiye dé kintu maiyafuain, mogor uggúa fua óiye dé yá. Yíanor zoriya fua íballa kintu alada ekkán zaga yó accíl. Yían mani yián no dé, morot fuawáre bicí ador goittó, maiyafuain gínoré hom ador goittó. Ki añárár musúlmanor zettór sistem eilla, zeén niki añárár musúlmanor mazé, Islamor mazé morot fuain ókkolé amodoni goré, maiyafuain ókkol aksár góror mazé boiçá táke, tóile góror zimmadari, góror ham bec bák morot fuaindór hañdór uore uçí zagói. Étolla bóliyoré ze góror mazé maiyafuain bicí, é góror mazé kintu zodi uggúa morot fua táadde óile, morot fuain hom de óile, morot fuaindór uore ekka díyan táke dé kiyá, fuawá ki ham gorér, fuawá ki ki gorér, fuawá hoikká zar, yíanor uore ekka díyan táke kiyá. Muúmikká zaiyóre zindigir mazé morot fua íbaye éto boro góror anjam yíanoré hañdót loibó dé étolla bóliyoré. Akír éngoitte éngoitte asté asté morot fuawáye dhoóñr ór. Tóile báiyain ókkol, onorá e hotáganottú ekkán nizor bútore busó rakí faribá dé ki, bafmar dua hoóde yían hoilla zobordós takotola ziníc. Ze hotágan maye bicí cóñça hále fuaré hoóil, é hotá yían kintu fuar zekkán báiggo accíl yían duar mazé bodoli giyói. Tóile maye hoiyé motafek fua íba ódode kerani muncí boni giyói. Mogor yíaguar ze uggúa baf accíl, íbaye kintu ordinari manúic no accíl, íbaye uggúa hedmastor accíl. Zennúare é zobanar mazé Maásón kerani hoitó. Mogor ehón ze uggúa fua óiye noya Fozuli Hasón nam raikkíl, mogor yíaguar zettór muncí kerani boni giyói, yíaguaré maincé asól nam loiyóre nazaintó. Tóile maincé ki dhakitó yíaguaré? Isák kerani, noóile Isák muncí. Tóile hedmastor Hásón femilir mazé uggúa Isák kerani boni giyói diya, Isák kerani óiyoré tíaiyé diya. Báiyain, aijkal zodi añára kemfót oinno oinno zagar mazé zodi añára kíyal gorí dóile, ze hodin maincé age nizor fuzzíaindóre saáiyoré ekkán báiggottá alamot, báiggottá cókol loiyóre fuzzíaindóre saitó, é sáa kintu añára ehón kemfór mazé zodi saidde óile homi giyói. Yiánor mazé kintu onorá boóut zon namonzur óit faribá, mogor yián óilde riyeliti. Kissú kissú mabaf eilla asé dé, zeén tará nizor fuzzíaindóre buzí foijjonto nofaré. É kemfór mazé fuzzíaindóre kintu bála cókol loiyóre nosar. Fuzzíain zodi gollot rastar mazé zargói dé óile, fua íbaré aró gollot rastar mazé théli di féle. Fua íbaré dil cóñça fán hotá hoói hoói, théc mari mariyoré. Zeén niki uggúa fua zodi honóggua maiyafuaré saádde óile, éilla fua íbattú honókkan ador dahá zadde óile, tóile aijkal normel bafma asé, ítara fuain íinoré dhaárek ki hoó, añár fua íba boro bodmaic óibo dé yá. Fua íbaye hondin haró gór théli dé hoiyóre ekkán bodgumani raké. Yáni tuthali hotá hoitó saidé ki, zekkán fuzzíaindór uore dua dibar asé, fua íba hóraf rastar mazé zargói, íbaré wafes bek aníyoré bála rastar mazé nizaibar asé, niyot yían kintu bec bák maincóttu homi giyói. Fua íbaré aró hóraf hóraf hotá ókkol hoóiyoré, aró hóraf rastar mazé duñri zagói fán goríyoré mojbur gorí féle. Toi akír bafmar thécor zoriya, bafmar hotár zoriya fua íba sóiyi rastar mazé nuaiyé. Ze hotá kintu bafmaye hoó, rasta yían dóri féle fuaye. Tóile dec duniyair mazé bafmattú kintu ocórmida ówa foré. E zagar mazé aró bafmaye ki hoitó saá, Añárár bafdada de eilla no accíl, kintu fua kiyólla eilla óiye? Mogor ítara yián kéyal no goré dé, ítarar baf adde dada zeilla accíl, fuain de hosúri goillé, fuain dor hosúrire ítara sóiyi rastar mazé aníbar kucíc goittó, eilla ítarar kucíc kintu meing no gorér. Zodi ítarar kucíc eddur busola óito bóli fuain iíno kintu kodóde thíkor mazé aái zaitói. Mogor ehónor zobanar mazé ze hodún bafma asé, ítarar kissú planinor mazé búl asé. Tói laásottú fuain dor zindigi ki ói zagói? Bafmaye zeilla ódode mukóttu neela, eilla motafek yían hotá bodduar mazé bodoli zagói. Ziyán dua ón accíl, yían bodduar mazé bodoli zagói. Mogor kintu báiyain ókkol, yiáno kintu reality. Zobana motafek onorá soó, age ze fuain dóre bafmaye ador muhábbotor sáñte hár ekkán cokólor mazé dua dito, dua yían ki ehón asé ki nái? Tói akír zennó uggúa Isák Munci kerani óiye bóli hoiyí dorhás lekíto, esthom lekíto, íba eilla mochúr óigil goi dé, íbar addada baddada ze hodún nam asé, íbaré foijjonto yá uggúaye dóri felai faijjíl. Yáni ítarar nam loiré, íbar nam loiré ekku dhoilla óigil goi. Zeén maa baf, zeén addada baddada, tóile fuaiyó éilla óiye hoiyóre dec duniyaiye boson hoitó, dec duniyaiye tarik goittó. Eré hodún eén murubbiyó tákit fare, zen tará añár bídiyo saádde óile, ítarar dorhás, ítarar esthom, ítarar saicók fonná, kerani munci ibáye leikké dé éilla táit fare. Boóut zonottú kintu e hísthori gan monot uçíyoré nizor dilor mazé ekkán buz toiyar óit fare. Tói báiyain ókkol, yián hoitó saidde ki, bafmar dua hoóde yián éto bóro ziníc. Fuain tuáñrar muúntu zeilla hosúri goríbou gorók, fuain dóre sóiyi rasta daháibar kucíc gorá foribóu. Bólke ítararé ítarar dil mon cáñça fán hotá hoiyóre boddua dibar noó, ítararé galali gorón, yián kintu sóiyi rasta noó. Mogor e hotár mazé ekkán hotá noth goríba dé báiyain ókkol ki, aijkel kintu añáráttu yó bafmar dilor hálot, bafmaré buzíyoré sola foribóu. Bafmaye tuñí goródde adot íinoré, tuñí goródde hálot íinoré bafmaye boddac gorí faribóu né? Ítarar matáye e ferecani yiánoré sóoli faribóu né, yíano tuáñttú buzá foribóu. Bafmar hálot fuain dóttu buzíyoré ham gorá foribóu. Eré ude kintu aññí ekéla bafmaré hoói nofaríyum. Etólla tuáñra yó kucíc goríba, tuáñrár bafma zeilla sole éilla motafek tuáñrár bafa tuáñrár solaiyó éilla fán. Etólla Allah subhánahu wa taalaye Sura Ankabut, kitabor nombor 29, ayat nombor 8or mazé ki hoiyé? Aññí hár insánoré nizor maa baf loiré bála suluk goríbolla bóliyoré hókum goijjí, nosíyot goijjí. Etólla tuñí Rosúlullah sallallahu alaihi wasallame ki hoiyó? Hádis ibá óilde Sunon Nisair hádisor nombor óilde 3106. Tuñí zodi tuáñr maaré muhábbot goróde óile, íbaré izzot goróde óile, tuáñr jonnot kintu tuáñr maar théngor tóle. Ar uggúa important hádis asé Sóhi Buhárir mazé, Book of Manners, hádis nombor 5971. Uggúa manúic tuñí Rosúlullah sallallahu alaihi wasallamor muúntu aiyóre hoódde, "E nobí, e Rosúl, insánor bútore ador muhábbotor laikká honnúa, izzotor laikká honnúa?" E sulor mazé tuñí Rosúlullah sallallahu alaihi wasallame hoódde, "Maa." Manúic íbaye ammótte fusár loiyé maa. Manúic íbaye lothai ammótte fusár loiyé maa. Yáni lagatar sair mottor mazé tuñí Rosúlullah sallallahu alaihi wasallame zuab diyé dé maa. Maaré tin mottor foijjonto hoiyé, tóile baforé ek mottor hoiyé dé yá. Tóile yáni tuñí hádis íba loiyóre yián buzó, maar hoddúr tokka hádisor mazé kolpona goríyoré soó. Tóile maaré 3 dhigiri daháiye, baforé daháiye dé 1 dhigiri. Yíanor tulana kintu tuñí zodi goittó soóde óile ekkán hotá loi buzí faribá. Nizor fuaindóttu maa baforé hoilla késmot gorón sa, ar maa bafottú fuaindóre ki nozore soón sa. Báiyain, maa edde bafor dua kintu wahid powerful ola ekkán jinis, ziyánoré tuñí aññí honó insáne kolpona goríyoré báfi nofarim hoddúr powerful de yían. Einlla einlla hodún hísthoriye e Fozuli Hason, Ishak Munci, itará óilde boliri guccír hodún hándan. Yián óilde onoráre dilor mazé ekkán motivate goríbolla, onorár dilor mazé ekkán elóm hásil goráibolla bóliyoré aññí muúntu ainní diya. Ibár example oré muúntu aníyoré onoráre yián buz dito saiyí dé, maa bafor duar zoriya Fut ziyán kintu boóut tokka hásil goré, boóut uore zaigói fare. Maar dua yían eilla kamiyab óiye dé, ze duar zoriya fua kintu kodode nam yían hásil gorí faijjé. Assalamu alaikum.